Pamiarsa, KTP elektronik, KTP-el, sane kaicen majeng warga negara asing, WNA, sampun anut ring perundang-undangan sane mamargi. Inggih punika Undang-Undang Nomor 24 Tahun 2013 tentang perubahan atas UU Nomor 23 Tahun 2006, TE 23, tentang administrasi kependudukan, UU Adminduk. Dirjen Dukcapil Kementerian Dalam Negeri Zudan Arif Fakrullah nlatarang kaketus saking kantor Berita Antara, antuk ring Undang-Undang Nomor 24 Tahun 2013 tentang perubahan atas Undang-Undang Nomor 23 Tahun 2006, TE 23 tentang administrasi kependudukan, Undang-Undang Adminduk. Samian WNA sane madue kartu izin tinggal tetap, KITAP, kaicen KTP elektronik. Parindikan inucap taler sapisanan nepasin gatra kaon ngenenin tenaga kerja asing, TKA, Tiongkok sane sampun ngaryanin KTP WNI ngangge wastan palsu antuk nabdabin pemilu warsa 2024. Mangda molihang KTP elektronik, WNA patut negepin perundang-undangan sane mamargi. Punika taler WNA sane kaicen KTP elektronik sampun anutin daging perundang-undangan. Prasaratnyane mangda madue KITAP sane kamedalang olih Ditjen Imigrasi Kementerian Hukum dan HAM. Wau raris KTP elektronik kaembasang olih Dinas Dukcapil. Zudan taler ngwedarang wilangan WNA sane nabdabin KTP elektronik anut ring database Dukcapil Kemendagri wenten makatah 13.000 diri WNA. Wenten 10 negara WNA sane pinih akeh madue KTP elektronik inggih punika Korea Selatan, Jepang, Australia, Belanda, Tiongkok, Amerika Serikat, Inggris, India, Jerman, miwah Malaysia. Dane ngwewehin WNA Korsel wilanganipun 1.200.000 diri, Australia 1.066 diri, Belanda langkungan 900 diri, Tiongkok 969 diri, Amerika Serikat 890 diri, Inggris langkungan 700 diri, India langkungan 600 diri, Jerman 611 diri, miwah Malaysia 581. Tur sane lianan rauh saking negara lianan. Bali Post nguningayang.